Eastern Samar. Time to celebrate Kulturang Pinoy. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta kam? Kumusta iton aton Lunes nga afternoon? Hey, may-ada pa ba nagpipilipig, Kuya Eufem? Marasa it pilipig, labi na it nga gintutumok. Tapos, may-ada it, siyempre, silot. Sige, bisan na la it amon it sabaw it silot. Yangay la ba, yana it sabawan kay super hin kamapaso. Pampagit hiya healthy drinks. Diri ta mga uma, diri na ka magagastuhan. Wala ngani magsaot hin lubi. Ayos na. Sige, balitaw. Ano man iton iyo ginkakabisihan? Updi kami niyo nga hi Kuya Eufem. Hiton paglayag naton ha kalarakan, ha kasugbong, ha kahanginan. Sana sugad liwat hin kamadagaang it iyo pag-welcome ha am hit kamapaso ni Mister Sun. Ay, balitaw kaya adi. 14 minutos na nakalabay ha alas 4, 4:14. I think diri na in sugad hin kamapaso ha gawas. Pero tigtoy kamunong-punungan ngani hiton udto, alas 11, alas 12, ngada hiton alas 3. As in, madagaang malanit it sirak ni Mister Sun, ayaw kuno ate hin reklams, kay bangin tigda maglubad it panahon. Yes, speaking of pagtaga-panahon, laki po yan hiton aton i-share. Hiton aton pagkahironyon, yana naman nga pan-Lunes nga edisyon ha Kasugbong ha Kahanginan. An pa-update ha aton hiton PAGASA. Nga makusog, uy, nagin super typhoon na hi Sinlaku. Diri naman hiya uwuhon hit iya kusog, 215. Basta sugad, 215 to 255. Uni na aton i-share adton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA. Kay tikang kaninan morning nira nga pa-update ngan han yana nga tikaaradlaw, uy, o, alas 8, ano, han AM. Ngani yana nga kulop, may-ada man it hira pa-update. Maupay na la kay waray tudulan ni Sinlaku adton Pilipinas. Pero mas man upay kon hiya in matutunaw it hiya didto ha kalalawdan, pero yadto talaga hiya pagwuwurus hiton iya makusog nga pagmadlos. Uy, adi na, para finale na ba didi iton aton? Waray din pagka-break time ni Kuya Eufem. O, didi kami ha istasyon. Bisan kuno mapaso. Para diri, para mabuhi ta mga sensoryo, alive na alive. Nagkarapi gad gihap kami didi. Kuya Kurt. An pinanginlabutan na ni kape nga inihimos. Thanks much. Ay, balitaw hiton aton pagkakareunion, yana nga pan-Lunes nga edisyon ha Kasugbong ha Kahanginan, Abril 13, may-ada kita gig-importante nga mga paanunsyo. So, updi kami niyo ha, tikang didi ha FLRU, May naton paanunsyo tikang ha Comelec. Tapos tikang liwat ha City Civil Registry, BIR. Ngan mag-update naman kita han aton mga tinimpaugan nga mga buhatan didi naman ha City Hall. Lakip pa adton ginkabisihan han konseho han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ngan pa-update liwat hadton ginkakabisihan han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, sugad man han Sangguniang Panglungsod, ipinaagi hadton Transportation Committee, kon diin chairperson hi Kuya Ian Ervin Galo. Siring ni Sir Ian in dako ito an posibilidad nga magkamay-ada hin special session adton Sangguniang Panglungsod para matratar ha gilayon ngan mahipatuman yana nga bulan han Abril adton paghatag naman hin ayuda han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan ngada hadton mga tricycle, legit nga tricycle driver, mga Boronganon nga lehitimo nga tricycle driver ha syudad han Borongan. Ay, so dida la kam ha. May naton yana mga BFF nga nagbe-birthday yana. Uy, adi na-join ha aton hi Ig Ador Isidro, shout out, ate, didi ha Campisao Health Center, mga BHW, sugad kanda Rochelle, Gladys, ngan hi IG, oy, kudos ngada hadton mga BHW, hira po in kabakyang ini, diri la hiton barangay, syempre hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kabakyang ini hira, kasugbong hiton City Health Office, it pagpapatuman han mga serbisyo nga iginapapaangbit han lokal nga pamunuan, ngada naman hadton mga constituent. Labi na adton mga modrabels dyan, an mga preggy women. Uy, an aton mga patata. Sige, kasugbong ini nira, frontline nira. Ginbabalay-balay ini nira iton pagpapaabot hin pagpapadangat, ilabi na adton pag, di ba, hira ini it nag-aanunsyo ha balay-balay didto na mahiton mga kabaranggayan, it nga mga serbisyo nga iginpapatuman, serbisyo panlawas hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hit City Health Office, o di kaya hin adton City Health Office in nakikipagsumpayan hiton mga ahensya nasyonal nga nagpapadangat liwat hin mga serbisyo para hiton maupay nga panlawas hiton aton mga kasugbong. Siguro nag-irisnak na ka, Ig Ador Hesido. Oy, may name kaurupdan nga pinasar. Uy, oh, congrats adton mga modrabels, mga fatherland, labi na adton ira mga dalagingding, mga binatilyo. Nga namasar han pinakauri, pinaka-latest nga board exam adton civil engineering. Uy, damo adton nanmasar didi naman ha Eastern Samar State University. Usa nan im kasuokan, Ig Ador Hesido. Kan im Ate Lulay, an aton didi kasugbong nga TFLRU, dalagingding. Sige, uni na aton it ig-share. Anay, ngadi kita hiton pagtag-update, ano, o di kaya, anay, utrohon ta la. Utrohon ta, adton aton, eto, kanina siya ginirista na naton mga my friend, adin nga pa-update, ano, hadton PAGASA san Durungan, maupay in, gira man kita it nasiring nga mahininiya na ginpapakurian ni Sinlaku. Malako talaga hiya hiton iya naman kusog kay hiya in super typhoon na. Tapos kon makita kam hita iya satellite image, hit iya kakusgon hita bagyo, hiluag talaga iton lupgup hiton binibirikan hiton iya kakusgon. Kumbaga, it nga ginkukuluran hit aton mga weather bureau. Sugad hit kanan Japan Meteorological Agency, as in, napuputos didto iton kalalawdan outside PAR. hini sin lako, super typhoon na kaya hiya. Nasiring liwat didi hi Jim Arnel Valenzuela, maupay Ate Shuk, nagkukulaw live tikang ha North Pacific Ocean. Uy, kumusta kam? Didto naman ha North Pacific Ocean. Di ra man gud ini ni ate didi Globe. Ano didto iton kondisyon hit kadagatan kay didi ha aton ha Pilipinas, it nabalandra, it inaatubangan. Kuya Yufe, may naton bisita. May naton bisita nga bagets. Ano iton kapatid? Kay didi ha aton Jim Arnel Valenzuela, iton atubangan hiton Pilipinas nga kalalawdan adto hi Sinlaku nagwawaras hiton nag-aalburuto hiya hiton iya makusog nga hangin. Pero antes hiton, may 23 minutos na kita nakakalabay ha alas 3. Aton la anay i-greet hin happy, happy birthday adton aton mga my friend nga nag-birthday na. Balitaw ngay-an daman condolence ngada han aton BFF, han aton classmate, o aton niya better half. And sige, para hadton mga taga batch 84 ha comprehensive, magabuburublig kirita hiton preparasyon para hiton pag-vigil nina an better half niyo Ate Margie, didi kan iyo kuya, oo, didi ha Barangay Sungko. An diri gad sugad, ano, adton kalibangan, nanawagan adton aton mga batch nga maka-join kita hiton ira gindudumara nga preparasyon. Yes. Yana, ano, hiton kita kasi hiton aton batch kasi unina sa hiton naka-sponsor nina hiton pag-vigil hiton panagtawo kan iyo Kuya Molly Amidar, Rimario Romualdo Amidar, an better half ini iyo Ate Margie, adton aton batch. Salit an diri gud bisi-bisihan in, aro adton iyo presensya para kita magburublig para hiton unina nga preparasyon. Adi, ay, oo, nasiring didi hi Eg Ador Hesido, ate, pwede advance. Oh, happy birthday kan Aya Mondoñedo. Na kan Kaligdas. Uy, sure na, may ginlechon. Adi, nasiring didi Jim Arnel Valenzuela. Okay gad la ngadi, ate. Tikang kami ha Canada, tipakadto ha Japan. Uy, ta kay nasiring pa daman it Jim, eh, nga it him Sinlaku, baga matipakadto dapit hit southern nga coastal area iton Japan. Ingat-ingat kam kay iton aton kalalawdan, inag nanaratkit in hiya. Sige, aton i-share adton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA. La, kulawan naton didi adton ira yana pinaka-latest nga pa-update ha aton na PAGASA. Uy, may didi hira Kuya Yufem pinaka-latest nga you can share nga satellite image adton PAGASA. Adi aton i-share ngadi kan Kuya Yufem kay an aton i-share kanina, an kanina pa atan morning, may-ada hira iginapagawas yana nga afternoon. Sana kihinira na in an iya kusog, kay tikang kanina han 4 AM nga pa-update, tapos kanina han alas 8 in mas nagtikakusog pa ini Sinlaku, ngani hiya in super typhoon category na hiya. Nasa, oh yes, super typhoon na hi Sinlaku. Ata, adi na adto niya kakusgon, 215 ngada ha 265 kilometers per hour. Tapos, outside par hiya. Adi iton atubangan hiton aton nasod, 2,440 kilometers east hiton Eastern Visayas. Itumod kaya ha aton, pero hirayo hiya, 2,440. Sandrenggan kon nag-westward ini hiya, ba, in tinutudol kita. West, o kon nag-west. Balitaw, may time nga nag-westward hiya. Diri kaya hinmutang daman adton iya paggios, pero yana adton iya rinurumbo in northwestward, nga nag-westward naman in hiya. O. Tapos, sa adi, 215. Kanina han maagahon, 205 pa la hiya. Yana naman hini nga pinaka-latest nga pag-update ha aton han PAGASA. Yana nga alas 2 han kulop, kadi naton hi PAGASA. Alas 2 han kulop, at 2 p.m., nasiring hi PAGASA, super typhoon nga may-ada international name nga Sinlaku, nga ira ginmo-monitor within the monitoring domain hiton PAGASA. Within the monitoring domain hiton PAGASA. Outside PAR hiya kay 2,440 kilometers east hiton Eastern Visayas. Asya ini hiya hin kakusgon 215 kilometers per hour. Adton iya talaga diri ini hihira. Mantenado niya kusog. Anya naman pagmadlus, pagwurus, inaabot na hin, niya subasko, 265 kilometers per hour. Ngadi kita hadton, yun, it ginpapakita dit ni Kuya Yufem, iton, ano it hiya, in, ito, tropical cyclone TC threat potential. Kada Mondays, Wednesdays, and Fridays, iton aton Weather Bureau, iton DOST PAGASA, nagpapagawas hini nga impormasyon. Nasiring hi PAGASA, week 1, buot sidngon April 13 ngada hiton 19. So, tikang yana nga Lunes ngada hiton Domingo, 19. Ini hi tropical cyclone, super typhoon Sinlaku, in magpapabilin nga presente ha sakob hit PMD, PAGASA Monitoring Domain. Yana nga hiton week 1, April 13 ngada hiton 19, ba, maglilinong-liyong hiya didto naman ha kadagatan. Tapos, base hiton mga model forecast, in nagpapakita nga hi Sinlaku in it iya track magigin northwestward. Sugad yana hiton iya paggios, dida naman hiton eastern boundaries hiton TCD and TCAD. TCD is Tropical Cyclone Information Domain, TCAD, Tropical Cyclone Advisory Domain. Tapos, in mari-curve in hiya towards ngadto naman hiton southern coast hiton Japan. Uy, Jim Arnel Valenzuela, tipakadto kam ha Japan. Nasugad didi hi kuan, mari-curve hiya, ini hi Sinlaku towards ngadto hiton sur nga parte hiton kadagatan hiton Japan, dida hit week 1, April 13 to 19. Dida naman hit week 2. Sana huyayang iton panahon dinhi ha aton. Sana all. Diri la dinhi ha aton. Week 2, April 20 ngada hiton 26. Pero magin ano pa man, siring pa it mga eksperto ha climate change, ini nga mga bagyo, in huhurma ini hira, dara it kamapaso hit kalibutan. Ngan hin nabagyo, hira daw gud in nahinanabo in para magin balanse it kamapaso, diri mag-ura-ura hin kamapaso, so bagan ginsusubhan in it kamapaso hit kalibutan. So, kinahanglan magin maumamot kita bisan la talagod sing nga diri pumaso it world. Labi na nga kita dinhi ha Pilipinas, apektado kita, pirmi kita pinakukulbaan, kay yada man it ha Pacific Ocean pagkakahurma ini nga mga daot. Pero taw pa ni Kuya Danding Dantes, maging laging handa, ngan kinahanglan di kita maliligbukan hit panganaka-latest nga mga impormasyon nga gin-share ha aton hit PAGASA. Asya da main nga amo ni ginpapaangbit dinhi naman hit mga programa hiton istasyon. Week 2, April 20 ngada hiton 26. So, ngada hit sunod nga Lunes, ngada hit sunod naman nga madudomingo. Nasiring didi, base hiton forecast, mga pagtantya hit kamutangan hit panahon. Uy, dida hit week 2, April 20 to 26, wara daw gud tropical cyclone-like vortex, TCLV, nga mabutho dida naman hiton PMD, PAGASA Monitoring Domain. So, waray hit mahuhurma nga tropical cyclones. Sanglit, therefore, siring pa han PAGASA, tropical cyclone threat potential is least likely hiton nasabi nga forecast period. Dida naman, ano, hiton week 2. So, siya an, pero pirmi ini it PAGASA may pa however, kundi kun ano man nga mga pagbabag-o dida hiton forecast pattern in ira in tinututukan, closely monitored, ngan ira ginpapagawas iton mga pa-update. Adi ini makikita hiton ira website, tapos dida hiton ira official website makikita ini nga pagtaga-TC, Tropical Cyclone Threat Potential. Didto na mahita ira official FB page, didto it makikita iton nga mga satellite image, iton ira pag-alinsusunod, pag-monitor hit na mga raot-dawot. Uy, na-join naman didi ha aton hi Marieta Amado. Hello, ate. Kay ano nga waray kami hit nga walang gutom program? Iyay, adi Ate Jennifer. Hello, ate. Maupay nga panahon. Oo. So, yana, maupay it at panahon, magdadara la gihap kita hin payong. Tapos, kun masawi it pagdinara hit payong, feel naton it pagkalo, o, di magkalo kita, ilabi na adton mga nananatik yana. Ito nga walang gutom program, kapatid. It nga walang gutom program, it nga mga benepisyaryo, siring han aton mga kasugbong han walang gutom program, adton mga coordinator dinhi ha aton. Hi Ate Joyce Ana Patrimonio, nakatuka ini dida syudad han Borongan, kun diin may kami didi sobra mil nga mga benepisyaryo. It nga datos, it nga walang gutom program, ginkuha it hiya tikang dida hadton survey, adi it hiya it listahanan it DSWD. Basin han aton tinimpaugan nga mga pa-update ha aton han mga kapatid naton han nag-iimplementar han walang gutom program dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, and gin-extract it hiya, kinuha dida han listahanan, ngan iton hiya in base han gindumara nga survey dida han ton 2018, 2019. So, take note, 2018, 2019 nga survey. Tapos, yana pala, lately la, han 2025, or nga bulan, han 2025, ngan han yana nga 2026, inaimplementar. So, gidadako ina talaga iton marami nang nangyari, tuo pa. So, siya, didto it kuhaa. So, damo ini it mga questionnaires nga nasiring, "Uy, sadto, nahiupod lugod nga mamangkuri man ngani ta kamutangan nga wara lugod ak hit hiupod." Ta kay nasiring an aton mga kasugbong, ira hi Ate Joyce Patrimonio, sugad man hi Ma'am Dina Disuluk, coordinator da man nira hiton pag-implementar hini nga programa dinhi ha Eastern Samar, nga an instruction ha ira han DSWD, kun hin-o nga mga names an na-extract, an nakinuha han DSWD, an national government tikang han listahanan, in ig-uupod it hira hit dida hit yana hit implementasyon. Pilot implementation la ini hiya daw good for 36 months. Kun may mga questionnaires nag-aagrabyar, kinahanglan, Marita, iton aton pag-agrabyar, diri la naton ig-istorya, pero aton it may-ada hiya mga karig-unan. Bisan pa ngani an mga 4Ps beneficiaries ngan hiupod na hin, ig-uupod la talaga hiya kay siya adton instruction, mahin-o pa may dida nga nahibulig, igaapi talaga hira hiton implementasyon han nasabi nga programa. Ngani didi ha amon nga syudad han Borongan, tagi didi ka, Marieta, Borongan twice na, o, didi ha aton. Han yana nga tuig nga nagdumara hin distribusyon hin food items ngada hadto nga mga benepisyaryo hini nga programa. Ayay, iton aton oras, magpapakilala anay kita, kay adi na kurisem iton aton didi gwapito nga partner. Siyempre, namamati kamo hiton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, may-ada pa kita 22 minutos antes an alas 5. Aton la anay, antes naton pasadahan an nag-importante nga mga notisya, mga abiso. Nga aton na publiko, syempre, aton anay i-greet an aton mga BFF, mga kabugtoan, mga my friend nga nagbe-birthday. Labi na, adton aton masugid liwat nga tigpanmati dinhi ha estasyon DYES, si Ayo Ate Lina Guerra. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin Uy, upod pa adton an yaw nga barangay ni Kuya Eufem Matakyang. An ira PB, hi Kap Joseph Agno. Yana liwat an birthday. May-ada pa-birthdayhan ba ni Kap Haliga? Magmalipayon, tagan ka unta. An aton cousinship hi Ate Yusel, kakulop ngay-an adton birthday. Sugad man hi Ma'am Tita Apura, dida naman ha Can-abong. Nga may-ada hira bag-o dida nga amon dinadayo nga tourist destination ha Tanggapa. Kap Tita, happy, happy birthday sa po iton Barangay Can-abong, hiton mga performing barangays didi naman ha syudad han Borongan, pagtaga Barangay Seal of Good Local Governance, pagtaga Natea Lopong taga Pamayapa Incentives Awards, et cetera. Ira na it naharbat nga mga pa-award. Diri iton kamang karisgado. Diri la siyempre ni Kap Tita. Lagi pa iton iya mga kausa konseho ngan adton mga constituent liwat dida ha Can-abong. Ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlaw. Yes, ngan yana liwat nga adlaw, ambot ngahaw kon adton DSWD Regional Office 8 in maghatag pa hin extension, basta naton pakahiring. Oh, kuan pa naman it ira DSWD. Sana magkamay-ada pa, no, hin tagan pa hin wada adton aton mga kasugbo nga mga trike driver. Balitaw naton dida, mga kasugbo nga mga trike driver, adton waray hiupod dida han lista han una nga ligada, siyahan nga ligada han gindumara nga cash relief distribution, cash relief assistance, CRA distribution, didi naman ha syudad han Borongan, kun diin sobra 1000 hadto nga mga trike driver nga mga Boronganon adton hiupod dida han lista, 1,049. Tapos an wara mahiupod in dida han Biyernes, in nag-submitar at hira hadton mga requirements. Diri gad hiya damo. So ngani kanina han aga, damo pa adton nagsasubmit nga di naman ha TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit. So pag-idog-idog na kam ha, hin shin-it na maupay nga maritisan, basta mga pagtaga good news. Andama la niyo adton iyo updated nga prangkisa hadton iyo motorized tricycle permit. Tapos, updated liwat adton iyo ID pagka tricycle driver ha syudad, and adton iyo driver's license. Kinahanglan liwat, diri paso, valid adton iyo driver's license, sugad man adton iyo ORCR nga gin-issue han LTO. Anyways, sugad pananglitan, kay sidngan ta hi Pedro Pilipinas, pag ano ini, i-encode na dida hit computer, ita iyo name magawas na it didto kon dated ita iyo mga datos. Kay adi na kami hit database hit LGU Borongan, didi naman ha TFLRU. Tapos adto nga nasabi nga mga requirement, iyo la it ipapa-photocopy. May la kam didto pi-fill-upan nga porma, tapos dida han template, an aton nga mga kasugbo ngan TFLRU, hira na hit dida iton magsusurat hit mga datos, ngan ini hiya, in isa-submit it hiya, dida naman hiton portal, hit DSWD. Online submission it hiya. Yun, asya it adton aton mga kasugbo nga mga trike driver. Kasagaran it hira iton nga na-submit, kakilip ngan han yana nga adlaw, in diri it hira mga kaapi hadton TODA. Para nira binubuligan nga mga Tricycle Operators and Drivers Association, kay han syahan nga ligada, han naglabay nga Miyerkules, ngadto hiya, April 8, nga distribusyon nga nasabi nga ayuda, an national government, kasagaran hadto han nanhilista in mga kaapi hadton mga TODA. Pero an iba ngani, in waray hira mahiupod. Ngan yana in mabusisi hira hadton mga pag-encode an mga name. Nga diri magsasala adton mga spelling. Usahay asya man gud it spelling han name, tapos ita birth date nga maghaharaom, magtuturuno ngada naman hiton birth date hiton tricycle driver, dida naman hita iya driver's license. Sige, kon wara pa kam, di, waray pa man alas 5, may-ada pa kam 15, anay, 15 minutos. Anyways, mag-abi-abihon man dida iton aton mga my friend, mga kasugbo nga TFLRU, Duday. Yun, ito nga nakatan picture in sa itiya hadton mga Mod Rebels nga pinasar adton iya anakis. Dida naman han. Uy, damo an masar. Eto, didi naman ha Eastern Samar State University, hinumdom la kita. Kay hi Duday Padit, sa iya didto hit na-receive kanit hiya kawani, dida naman ha sa TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing and Regulation Unit. May mo pa kay nahinumdom kita. So, adi adton mga nanmasar pagka-inhinyero sibil, didi naman ha Eastern Samar State University. O, an anak ni kapatid. Ni May Laura Ador Padit. Congrats. Pira nira didi? Damo-damo an didi hin nga list. An nga namasar han yana ini nga March 2026 nga Civil Engineering Licensure Examination. Uy, sugad man. An kan Anay Conce. Didi naman na may dulong, hi Jonathan Cantlos Tiguases. Pwede nira adton mga nanamasar. Uy, adi in kasuka ni Ate Ruth Rivera, hi Cheryl Cases Rivera, mga bagets naton nga bag-o la nga nanmasar ha civil engineering. So, mga civil engineer na in hira yana. Produkto han Eastern Samar State University. Ayan in aton. Ayan in aton didi kasukan. Clyde Anthony Ortigas Berea. Sige, adi in iginduhol pala yana ni Kuya Yudes nga panawagan. Importantehi pa daman hiya. Kay waray hit mga nata. Waray hit nga mga alams na. Pati kuno hit nga mga ghost. Sige, balitaw adi. Para may-ada hi Mano Gobyerno ipanuhol hit iya mga kawanig, pundo hiton mga serbisyo publiko, siyempre katas po yan hit mga buhis naton, hit mga Pilipino. So, adi, may panawagan adton Bureau of Internal Revenue Office hiton Revenue District Officer dinhi ha Eastern Samar, RDO number 86 kita. May didi panawagan hi Attorney Vicente Tade, pirmado ini hiton aton RDO dinhi naman ha Eastern Samar. May kalabutan ini hiton natika-apiki na nga tax deadline hiton aton pag-file, diri la pag-file, laki pa, hiton aton pagbayad hiton aton income tax han aton income han naglabay nga tuig 2025. Ginpapasabot an ngatanan nga magburuhis ha aton mga valued taxpayer hiton aton nasod, partikular na dinhi ha Eastern Samar, nga yana nga April 15, April 15 in yana nga tiarabot nga Miyerkules. Asya adton deadline han pagplastar, pagsalawad ngan pagbayad han aton kaangayan nga buhis han aton 2025 annual income tax return. Sa adton may mga income, mga kawani ni Mano Gobyerno, didi liwat ha pribado nga sektor, adton aton mga entrepreneur, mga tag-iya hin negosyo. Waray hiton manmamayad hin buhis. Ginahangyo an ngatanan nga mag-file ngan magbayad hin tama nga buhis hin temprano para malikyan adton multa. Ngan maupay pa daman yana, kay pwede na adton online nga pag-file, pagbabayad hadton buhis. Para han dugang nga kasayuran, alayon bisitahon adton opisina hit Bureau of Internal Revenue nga nahimumutang didi ha Capitol Site ha Barangay Alang-alang ha siyudad han Borongan. An opisina han BIR, o may-ada liwat opisina, sugad man adton opisina han BIR ha tagsa-tagsa nga mga munisipyo. So, kan nakita, April, uy, April 13 naman kita, pira na la ka adlaw. Buwas ngan burubuwas, iyan an rasuos na iton aton pagbayad. Sige, para malikyan iton nga mga, ano in, surcharge, mga penalties, pagbayad kita on or before April 15, hiton aton income tax return para han tuig 2025. Ngan pagtagabuhis la gihap, o talaga iton aton mga kasugpo nga mga negosyante, ay, sinasarigan ni Mano Gobyerno para mamay-ada akohida, may-ada it nga mga cash distribution, cash relief assistance, it nga iginpupundo hit Walang Gutom Program, it nga pagtaga Pantawid Pilipino Program, it pati pa it nga mga flood control, et cetera. Tikang it hiton buhis hiton mga Pilipino. Bisan pa it utangan ni Mano Gobyerno, Punduhan hiton World Bank, ADB, IMF, International Monetary Fund, Asian Development Bank. Binabaydan man it, tikang la da man gihap it hit nakukuhida nga buhis. Adi, may liwat nakukuhida nga buhis, nakukolekta nga buhis hiton mga buhatan ni mano gobyerno nga gintuinan. Sugad hiton BIR, nga hira iton magkolekta hit buhis. Ngan ngadi naman kita ha lokal, adton tanan, ano, nga mga business permit and licensing office, sugad didi ha amon nga syudad han Borongan, adton aton liwat mga kasugbo nga mga negosyante nga nagpili hadton quarterly nga pagbabayad hadton ira business tax. Syempre, dida naglabay nga January, kun dako-dako nga adton imo kabaraydan han business tax, an iba ha ira, ginpipili nira adton pamaagi scheme nga twice a year, di kaya every quarter nga quarterly nga pagbabayad hadton ira obligasyon. Adi, so adton obligasyon pinansyal, it ira pagninegosyo. Second quarter payment is on or before April 20. So, an mga negosyante naton dida ha syudad han Borongan nga nagpili han quarterly payment han pagbayad hadton ira business tax. So, iton iyo deadline para an second quarter in April 20. Mabubug-at kaya, Kuya Eufem. Mabayad hin negosyante hadton iya annual income tax para han 2025, deadline April 15. Mabayad pa hira dida naman hiton ira lokal nga pamunuan kon nagpili hadton quarterly nga pagbabayad para han second quarter nira nga kabaraydan, ngan deadline da man in April 20. So, diri la kaya haya-haya, masayunay iton pagninegosyo. Damo it mga obligasyon nga ginatutuman. April 20, mga kapatid, hay kam niyo kinahanglan diri kam maligbukan para malikyan iton anuman nga mga penalidad. Ay, kon nagsisunod-sunod it lambong. Ay, lagot ako nit penalty. Sorry, damo lagot ang mga gibsong. Sige na la, it mapahit, but sidngon. Kuan ta na la, hunahunaon nga kita in may naton income, nakakaamot kita it aton buhis, nahiaamot it para hiton nation building. Mas magin progreso iton aton nasod. Ni Ate Jennifer, yes, adton inquire ta na la it ha masunod nga mga adlaw kan City Yorme. Di gad gabalitaw kam hin nga ngalimtan. Ay, kasi pa intaragan LGU Borongan na ira, it ira sektor, it PWD, ha syudad han Borongan. Uy, 6 minutos na la, maalas, ano na in, maalas 5 na. Adi liwat aton pahapyawan, ilabi na an nagkikinahanglan hini nga mga dokumento, ginadamay pa damay na adton iyo gintuman nga mga requirements. Pagtaga live birth in hiya, aton dida mga patata, an mga kag-anak, ano, nga may mga patata nga didto ig-anak ha mga higrayo nga lugar. So, didto ha Batanes, sa Romblon, gawas ano hito an syudad han Borongan, kon diin nakibulig kamo adton City Civil Registry para hadton live birth certificate han iyo mga patata. Adi na, i-pick up na la ini ha, ini nga mga names kanan mga kag-anak in hiya. Wara la naton i-post. Kay kasi nakikilayon in ano, hi Ate Malu, iton aton city, maabi-abihon nga City Civil Registrar iton syudad han Borongan. Kasi kanan mga patata in mga datos. So, didi kan Lina Tabianan Encio, didi ha Barangay H, paki-pick up na la adton imo ginaaro nga certificate of birth. Sugad man hi Faustino Carion Agno, dida ha Barangay Bugas, hi Jason Bahado Andia, didi ha 5 Street, didi ha Poblacion, may pangda naman hi Anjo Alejandro Apable, nga nasurok hi Daniel Kial, ha Siha, hi Melba Abogado. Ha Sungko, hi Charo Amungo, ha Sabang North, Lita Muratal, ha Sabang Suribao, Rowena Bubunaw, Ferlin Abunda Gabilan, ha Barangay C, paki-pick up hadton mga docs nga iyo ginkuha, Aaro, didi naman, ano, ha civil nga, siya an civil registrant syudad an nagpasilitar, ha SM. Ay, kudos ngada hadton mga young ones, mga SK, dida naman ha San Mateo, bisi-bisihan nira iton ira mga aktibidad, pinaka-latest, adton ira gindumara nga pagtaga-clean up drive, bisi liwat ini hira hiton pagtaghapag, dida hiton ira hapag, halina't magtanim ng prutas at gulay. Gerald Capilla Martinez sa SM. Ano na la, paki-pick up an nasabi nga docs, didi document, didi ha City Civil Registry, pagdara la kami hin valid ID. Sugad man hi Rosemary Buna, Roby May Ausa. Rosemary is Ando Island. Uy, kabarangay ni Kuya Ivan. Roby May Ausa, ha Balud, Milagros Bibita Ugali, ha Kabong. Ito, kan Annalyn, nakuha na ini hiya. Emanuelita Ribartar, ha Sabang South. Sugad man ni Rosalie Globio, ha Baras, ha Binuangan. Hi Ben Lopido, Ben Bencito Lopido. Jobito Kainday, ha Barangay Tabuk. And Anna Mary Amit. Didi naman ha Can-abong, Julio Nojor, ha Barangay Kalingatngan, ngan Lani Dorian Caspe, ha Barangay Campisao. Pakikuha na la hin, uy, kay damo-damo hin Kuya Eufem an mga attachment. An ira pag-request, ano, hadton ira live birth certificate. Hadton ira mga patata. Nadugangan in adton mga requirements. Nadugangan adton PSA, Philippine Statistics Authority, an mga requirements ini nga mga pagtaga-live birth, marriage certificate. Courtesy ni Alex Guo. Nabalitaw kay pagkakakilanlan naton it komo mga tuminengneng hiton aton pinalangga nga nasod han Pilipinas. Oy, maghinay-hinay na kita hin pagsalibag, tsu. Adton mga pa-update tikang naman ha Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Sunod na la naton nga pagkareunion dinhi naman ha kasugbong ha kahanginan. Salamat. Damo nga salamat sa nag-join ha aton nga live streaming. Basta Ate Jennifer, adton sektor. Wara kami tingangalimti ni City Yorme. Mapa-update na la in, ano, hiton masunod nga mga adlaw. Ngan lakip iton daman han aton nag-share para han mga senior C. Iton gindumara nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. So, tutok la kam hit mga pa-good news dinhi naman ha syudad han Borongan. Oh, may iba pa nga mga lugar dinhi ha aton. Kakabisihan adton mga lokal nga pamunuan, paghatag hin serbisyo publiko ngada hadton ira ginseserbisyohan. Siyempre, hikirita nga mga citizen hiton Pilipinas. Antes kita sumalibadyo, magbabalita anay kita han news update. Antes ka magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, kun diin makakausa niyo hi Ate Daisy ha Ballroom ng Bayan and More. Thanks much. Ngada nag-join ha aton nga live streaming an Mati Radyo. Ngaran ko iton Amnesem, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cubes, kan Kuya Buboy, siyempre, an aton ka-partner, Engineer Coach Eufem, Ate Supo. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi an aton balita, may kalabutan ini han gindumara nga sesyon han Konseho han Syudad han Borongan han naglabay nga semana. Pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Tiusungco adton gindumara nga ika-41 nga regular session han Sangguniang Panglungsod, ginbuhat ini ha Session Hall han naglabay nga adlaw han Biyernes. Panguna nga tinutukan han Konseho an pagsayod han kadilatar hit casual wages ha bulan hit Pebrero 2026, sugad man an may kalabutan hit inklusyon hit job orders sa ilarom hit buhatan hit SP members sa Annual Investment Plan o AIP, ngan hi Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda in presente ha diskusyon nga nakapaghatag hin klaripikasyon nga masolusyonan an nasabi nga concern, kon diin gintagan hin duon an kakomitido hit lokal nga pamunuan nga maresolbar hin maresolbar in ano man nga isyu nga may kalabutan hit panarabahoan ug panwelduhan hit mga empleyado hit LGU. Upod han pira han mga gintratar han konseho an pagpasa hin resolusyon nga naghahatag hin otoridad hit LGU Borongan nga ginrepresentaran ni Mayor Agda nga sumulod hin kasabutan ha Department of Labor and Employment, DOLE Regional Field Office 8, nga ginrepresentaran ni Regional Director Attorney Dax Villaruel, bahin hiton temporary employment hit mga kwalipikado nga benepisyaryo ha ilarom hit Government Internship Program o GIP, ngan iginpasa pa in resolusyon agod makapaghatag an lokal nga pamunuan hit syudad hin pondo ha Sangguniang Kabataan hit Barangay Calicoan ug Barangay Siha para hit mga kagarastuhan hit pagbubuhaton nga Sports Fest 2026 ha nasabi nga SK Councils. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.